Tá nóiméid idir an grá agus an feall. Tá fuinneog idir brionglóidí agus réaltacht. Tá scáil idir comhfhios agus neamhfhios. Tá cuisle croí idir an mhaitheas agus an t-olcas. Tá líne idir néaróis agus an tsícóis. Agus tá anáil idir an bheatha agus an bás.